Ya, halo, Mama. Idih, jangan lama-lama, Ma, holiday. Papa kangen nih, Ma. Gampang lah. Ntar juga rumah rapi, tenang aja, Pak, Ma. Ya udah, gampang lah. Ntar juga kinclong nih, Papa beresin nih rumah. Ya. Ya udah. Siap. Ya elah, ada-ada aja gangguannya. Gua mau keluar jadi nggak jadi. Ah. Pengen diberesin nih rumah. Duh. Gua lap kaca dulu lah. Bingung nih. Si mama minta WA kirimin foto. Gimana caranya gue ya? Wah, nggak ada orang lewat lagi. Pas banget nih, Tong, ada lu. Tolongin ya. Ya, Bang. Biasa. Ya, Bang. Siap. Lumayan nih, Abang. Abang ngasih HP saya. Huh? Buruan, lu foto aja, cekrek-cekrek aja dah. Yang penting gua ada bukti buat bini gua. Udah belum? Baik. Ah. Mana tuh orang tuh? Woi. Ya, HP gua angus ini mah. Aduh. HP gua hilang dah. Aduh. Ah, HP satunya hilang. Orang gua suruh buat foto. Aduh, gimana tuh?